Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Saniyibonile ke bethunani i-title kunye ne-thumbnail yale video. Andizi neendaba ezimnandi okanye andizi nabali elimnandi, kodwa ke mhlambi kukhona into umuntu angayifunda kulo. Now ndizawuzenza ke ezi videos kwichanel yam ebizwa True Crime with Bakho M. Nantsi ndizayifaka ke nelink yayo apha kule video kwi-comments, and then ndiphinde ke ngoku nakwi-description ndibeke nakwi-post ndizayifaka apha kuMamgobhozi TV. Sizawuqhubekeka sigobhoza. Ibali lethu ke lisithatha liyosibeka eMbumbulu e-KZN, apho sidibana khona kunye noSisi Nomusa Majola. uSisi Nomusa Majola ufunde phaa eMbumbulu primary yakhe ne-high school, wamatriculator, wahamba ke wabheka Applesborough College kunzima ubiza e-KZN njalo. Wenza khona ke i-diploma in teaching, wapasa wafumana ke umsebenzi as a teacher kwapha kwizikolo ezisembumbulu, wafundisa ke eMbumbulu. Emva koko ke wafumana omnye umsebenzi wamuva phaa eMbumbulu, I think wabheka kwicala lakoMlazi, yabo, wofundisa khona. Kwesi sikolo sakhe sitsha ke uye wadibana noprincipal wesikolo, bathandana noprincipal wesikolo. uSisi Nomusa ke ningalibali bethunani utshatile. Uprincipal naye ke ngoku utshatile, kodwa ke uprincipal wathi kuye uyehlukana nonkosikazi wakhe, so ke ucela uba naye ahlukane nomyeni wakhe. Naye ke wabomba inyani uyehlukana nonkosikazi wakhe ngoba ebesiya phaa kwakhe kungabikho ngxaki, akho mntu ambonayo, uyazihlelela nje yedwa. So wayikholwa ke hayi nyani shem uyadivosa. So naye ke ngoku ebeba nayo i-chance kaprincipal ngoba umyeni wakhe ebeqhuba i-drugs, so ebeba ne-chance ngoba umyeni wakhe uyaphuma. Noprincipal ke lo ngulo uthi uyadivosa, nayo uyaya phaa kumnandi. So athi ke uprincipal kuSisi Nomusa makahlukane nomyeni wakhe, uzamtshata. Hayi ke uSisi Nomusa ahambe ke ayokwala umyeni wakhe. Uthi xa yokwala umyeni wakhe ude akhatshwe nguprincipal, uyamqhubela. Uthi wafika wamala umyeni wakhe. Hayi umyeni wakhe naye uzawuthina, kwabekho ngxaki, bade badivosa. Hayi ke emva koko uprincipal njengoba bethembisile ke wahamba wayomlobola ke uNomusa. Waqonda uNomusa hayi ke konke kuhamba kahle. Xa kufuneka ngoku kuyotshatwa akwazeki ngoba uprincipal usatshatile. Xa thetha noprincipal, principal kaloku ithini ngoku into, uprincipal akade adivorce nonkosikazi. Hayi bonjani. Athi ke ngoku selapha phakathi uNomusa ave uba hayi uprincipal zange abe kanti uyadivosa nonkosikazi wakhe, into nayo unkosikazi kaprincipal akasebenzi apha, bakwi-long distance marriage, yaqonda. Ingathi naye uyititsha, I'm not sure. So yiloo nto betitsha kwenye indawo, so yiloo nto bebengahlali kunye, befika inoba ngelo xesha, yabo. Hayi ke uNomusa yamstressa le nto uba hayibo izawuthini na ngoku le nto. And xa thetha naye ke ngoku uba ithini ke ngoku into yethu, umntu akade adivorce nonkosikazi, so uthini ke ngoku undithatha as a second wife. Nakuleyo into akathethisi into ba okay uzawuba ngumamncane ke ndiza kuintroducer siyenze ibe formal le nto. So into yabo iyalengalenga, uyabo. Ulotyoliwe nje akakwazi uyotshata ngokwasemthethweni. Nyhani naxa thetha nefemeli ke ngoku yokomprincipal ongumyeni wakhe ngoku, naye iyachaza uba hayi nyhani usekhona unkosikazi. Kuthi kusenjalo bethunani unkosikazi lo kaprincipal adutyulwe asweleke endleleni. Ekubeni kobedutyuliwe ke wasweleka unkosikazi kaprincipal, kwenziwa uphando ngamapolisa ngoba hayibo kwenzeke njani imini bengumntu nje bengekho involved kwinto ezidibene nokulwaphulo mthetho ba ngavele adutyulwe. Hayi ke isuspect yokuqala ke mosi izaba ngumyeni wakhe. Xa kusweleke umntu wokuqala orhanelwayo iba ngulo uclose kulo mntu. Nyhani kumyeni aphanda cutshwe, kufunyanisa uba akubonwa nto imdibanisayo noku kubulawa kankosikazi wakhe. Achaze ke uprincipal uba unaye umntu avana naye. Amapolisa ke aqonda uba hayi ayafuna ke ayothetha naye uNomusa. Ahambe ke aye esikolweni atitsha kuso uNomusa. uNomusa akasafundisi kwesaa sikolo befundisa kuso esinoprincipal, ukwesinye ngoku. Afike nyhani ke amapolisa azichaza uba ngamapolisa afuna uthetha naye malunga ngobulawa kukankosikazi kaprincipal. Hayi ke angamnangxaki ke uNomusa ahambe namapolisa athethe namapolisa, aphike ke yonke into uba hayi akazani nayo yonke le nto. Ambetha amapolisa. Ubethwa ngamapolisa, uqalwe uncwinwa kusasa. Late wayithetha inyani uNomusa. uNomusa caba uthe ekubeni koba evile uba uprincipal akahlukani nonkosikazi wakhe,
ngoku izinto zakhe yena uphumile emtshatweni wakhe ingathi iyateka i-relationship yakhe okanye umtshato wakhe leyo becinga uba fana uba ubambe omnye wesibini kunye noprincipal waxela ukhazini wakhe emncokolela uba yho hayi sana khazini ndikule nto caba ukhazini wakhe ke abe nomsindo ngale nto ayithathe lapha and ke kucaba wazana neenkabi ukhazini wakhe athi ukhazini wakhe kuye heyi khawukhuze ndikhe ndikuse kwenye indawo funeka simenzele icebo unkosikazi cause nguye ongumqobo endleleni yakho noba le ndoda ikutshate ungene endlini ube ngumem. Hayi naye wavuma bahamba uthi bayake kule ndawo singazoyichaza ngoba ndifuna uba nihambe niyothenga abantu bazawubulala abantu kule ndawo indawo yeenkabi. KZN uyafika phaa, you park your car, uthatha iiglasses zakho uzinxiba apha ziikhoti zakhona, fika uthi yeyiva ke ngoku usemotweni mos iiglasses zitho zibeka apha and then ukhupha ingqiniba ngaphandle ngolu hlobo emotweni. So you've got sunglasses there uzibeka apha then ukhupha ingqiniba ngaphandle emotweni then bayayazi ke ngokolova uba hayi ufuna inkabi ke ngoku ezawususa umntu endleleni. Nyhani beza kabazayo bachaza uba bangawenza umsebenzi nge-45k. Nomusa ndini kanti unomgalelo and ke umgalelo sowuzawuza kuye xa kuba izawuhlangana le 45k yoba kubulawe unkosikazi kaprincipal ozisebenzela somewhere ongayaziyo yonke le mishimishi kaprincipal nonomusa. Nomusa uyachaza unkosikazi bengamazi ngoba kukhona kwenye ixesha kwakho ipati ceba phaa uprincipal wamema makaze uthi waya phaa unkosikazi akazi nto wacifana uba ungomnye wee-friends zikaprincipal colleagues ukubone kwamandi wahlala wahamba so ebengaziwa so unkosikazi bengayazi kwa yonke le nto ibisenzeka between unomusa noprincipal. Hayi ke unomusa bengenayo ipicture kamem but uyamazi andithi ndiyatsho uba kaloku ebeyile kwakhe. Eyi bamlandela for 2 whole weeks veki zimbini zigcwele zithe qhu abakwazi ude bamfumane bamphosa. Hayi unomusa wade wayekelela wathi heyi anti beseyikhuphile ideposit caba yi-20k wathi ke uzasikabanike ke enye 25,000 le because ke ayofault yabo nayo uyabona kunzima bade bamfumane lo mntu but ke nabo sebemazi ngoku but it's just that babangathi ayide kubekho the perfect time mhlawumbi uhamba nabantu yabo okanye kukho abantu yabo so bingadenzeki. So uthi unomusa ke ngale mini ebaxeba bazolanda imali yabo badibana kunye nonkosikazi kaprincipal endleleni lokudala bemfuna for 2 weeks. Hayi ke bafana bambulala baya kunomusa bezolanda imali xa befika kunomusa bathi Musa simbulele ke unkosikazi lo busithumba simbulele so usibhatalela into eyiyo. Yho caba wothuka ke unomusa uba kanti yenzekile nyani le nto ngokuye nebeseyixela uba iyekiwe uthi caba inhliziyo yakhe ke yabuhlungu nyani but kwabe sekulate so wabe kanti uyaconfessa kumapolisa yonke into wabanjwa. Istory ke bethunani asipheli apho. I-masterpiece gungqu ngeyoba uprincipal naye wadutyulwa. Uprincipal ke nakudutyulwa nini? Udutyulwa unomusa sesetrongweni. Xa ebuzwa unomusa kule interview apho ndive khona esi story kuPhyllis kunye nomini kuGagasi FM bem-interviewa live eWestville Correctional Services for Women. Uyachaza uba uprincipal wasweleka naye wadutyulwa. Bambuza uba wena uziva njani ke waloo nto leyo uthi wovuya kakhulu. When you find out ukuthi akasekho what went through your mind? Angifuni kama mama ngithi angayijabula. Hayi ngajabula. Hayi ngajabula nje. Yeah. Ngikhuluma iqiniso. I like the truth. No, you're Ngobani? speaking the truth. Ngikulolu take ngikulona ngafa koyena. And now washiya ingane. Washiya ingane yebo. So ngajabula nje. Uyabuza uPhyllis ba ayinguwe ke ngoku waphinda wobeka ingqiniba wanxiba iglasses then wabe kanti uyasole kuprincipal. Hey kodwa hayi suba sayiphendula. So une-14 years ke wabanjwa esetrongweni sisinomusa andinazo i-details full details the story ba wagotya iminyaka engakanani uyabo ngoba ndiye ndazama uchekisha online but I couldn't find anything. Enye ke into ebuhlungu kakhulu ngelibali bethuna ngeyokuba unomusa lo unomntana
uprincipal nonkosikazi wakhe naye lungasekhoyo wabulawa nguNomusa nabo bebenabantwana. Ngoku uNomusa umntana wakhe akanamzali usetrongweni. Abantwana bakaprincipal nonkosikazi wakhe abanabazali basweleka bobabini abazali babo. Sisifundiso ke bethunani kuthi sonke ukuba funeka sibe careful izinto esizifaka kuzo nezinto esizenzayo out of desperation. I-relationship xa ingalungi ngcono ushiye kunoba uthathe izigqibo ezizawutshintsha ubomi bakho nabanye abantu ngendlela embi. Ndiyathemba ke ba umphefumlo wonkosikazi kaprincipal wawungenasono waphumla ngoxolo okanye uphumle ngoxolo, nabantwana bakhe ke bayaphila kakuhle. Ngelishwa ke khange ndisifumane esi story online or anywhere, so andiwazi ke amagama akhe. If niyafuna ke uzivela istory naye esibalisa ngokwakhe, ningaya kwi-YouTube channel kaGagasi FM, nantsi le interview nizivele esibalisa ngokwakhe. Abantu ke phantsi kwala video abanye bathe akabonakali ngathi une-remorse ngalaa nto wayenzayo, ngoba uyabalisa nje ngongathi andiyazi, ubalisa ngathi mhlawumbi wabevenkileni, uyabo, kanti wabulala umntu. Ikhona ke ichannel yam ezawubizwa True Crime with Bakho M. Please nihambe niyosubscriber nantsi, and then ilink nizayifumana kwi-description box kule video nakwi-comment section. So ii-videos ezinje ke nawuzifumana pha apho ndibalisa ke amabali angolu hlobo. Momgobhozi, uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye!